w imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Miłość naszego Knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bratce, lubi sotry Kniezu, lubi ostatni. Je wysoki swiedzień všech świętych. Radujemy się nad tylko przykładami wirowego żywienia, któreż je nam darene k wspominaniu za przykład, za následnictwo. Wszyscy się usmierają na niego, na naszego Knieza Jezusa, tak też my. Prośmy Jeho, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Kemże świadczymy nie tylko za zemretego Krystiana Mikołajka z Kruszczyc. Uznawam Bohu, a wam wszystkim, za wiele zwyższył, myslo, ryczo, jednajo, a dobre za nich. Moja wina, moja wielka wina. To dla proszę, zbożną stajną Knieżną Marię, všech janželów na światu, a was wszystkich modlcie się za mnie, ke Kniezy naszemu Bohu. Smij so nad nami všehomocny a miłościwy Bożo, a spuścił się nam grzechy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Wszechmocny wieczny Boże, dasz nam świecić światoczne na jednym dniu za służby wszystkich swoich świętych. Prosimy Cię, pokaż nam na prostwu tylko świętych swoją wielką smilność, za które żyjemy. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Prine čitanje zjevenia Sv. Apoštola Jana. Ja, Jan, widziach od skara słonca drugiego janżela, tun mieješe pieczat żywego Boha. A załowa z wielkim łosom 4 janżelam, kiż miachu moc szkodzić ziemiu a morju.
Nie škodźcie zemi, ani morju, ani štomam, do niż nie oznamienimy służowników naszego Boha na ich czołach. A słyszach liczbu oznamienych, 140 000 oznamienych ze wszego naroda izraelskich dzieci. Potom poladach alej wielka czrioda, kotryż nie może się nikt tu zliczyć, ze všich narodów a splachów, ludów a rečov, stejachu przed tronom a przed jenieczom w białych sukniach a z palmami w rukach, a wołachu z wielkim łosom. Zbożność naszemu Bohu, kotryż na tronie siedzi a jenieczu. A wszyscy jandzele stejachu wokoło trona a starców a 4 zwierjatów. A padnechu przed tronom na obliczo, a kłaniachu so Bohu prajo. Amen. Chwała, krasność, mudrość, dziak a czest, moc a silność naszemu Bohu wieki na wieki. Amen. Jeden ze starców mi rekne, sztu są ci w białych sukniach, a odkal są przyszli. A prajich jemu, mój knieże, to wiesz jeno ty. A on rekne mi, ci du z wielkiej czestności, a są si draste upokali, a je oblekli w krej jeniecza. Słyszeliśmy Słowo Boże. Drugie czytanie słyszymy z prvného lista świętego apoštoła Jana. Bracia a sotry, lejcie, kajku luboście nam wódz dał, so bychcie dzieci Boże rekali a byli. To dla nas świat nie znaje, dokiż jeho nie poznamy. Najlubsi, netko sme dzieci Boże, a jeszcze nie so pokazało, što budeme. Wiemy, że budeme jemu podobni, gdy so to pokaza, przetoż woladajmy jeho, kajkiż je. A štož kuli so z toho od njeho nadžija, posveča so, kaj še ty švun sjate. Slyšeli sme Slovo Bože. Halleluja, halleluja, halleluja. Krzyczy kniez, pójdzie sicy kemniki się spłucni, a w obciążeni, a namakacze w odpoczynk za swoją duszu. Halleluja, halleluja, halleluja. Kniez, budź z wami. Słowa świętego sczynia po Mateju.
Gdyż Jezus czrjody wulada, wotenże na horu a so posedny. Tu přistupichu k niemu jeho wuczomnicy, won wotory swój erd, a wuczesze ich prajo, zbożnicu kudzi po duchu, przetoż ich je niebieskie królestwo. Zbożni są zrudzeni, przetoż budzieja pokojeni, zbożni są cichomyslni, przetoż budu kraj obsydzieć, zbożni są, ki są wodni a laczni za sprawnością, przetoż budzieja nasyceni, zbożni są miłostčiwi, przetoż dostaną miłość. Zbożni są, ki są czysteje utroby, przetoż budzieja Boha widzieć. Zbożni są, kiż mnie lubuja, przetoż budzieja synoja Boży rykać. Zbożni są, koci szczerpia przez ciachania sprawność dla, przetoż ich je niebieskie królestwo. Zbożni szczedyż was hania a przez ciahaja, a ze brzemi sitko złe przeciwo wam rycza miedla. Weselcze a radujcie so, dokel szwulke je wasze myto w niebiesach. Ewangelii naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia a sotry we kniezu, lubi wasadnim. Ja počuju so dżens na jednym wotrysk z lista Hebrejam, tam ryka w 13. wotrysku bratrowska lubość zostań między wami. Nie zabudźcie na hospodliwość, przetoż z niej są niekoci niewiadomie jangelów hospodowali. Zawieście przyjdzie wam dydom przy tych słowach z Nowego Zakonia scena do myśli, kotraż namaka sobie starym zakoniu. Jak Abraham siedział przed swoim stanom, cioch przykadzacych wita. Pisar ikonu Andrzej Rublew je k tomu zawostają światoznatą ikonu, kotruż chcą takle mianować Święta Trojica zablidom pola Abrahama. Jako hospodliwy, wotyryny cuzom, zoni Abraham bulku radość. Jemu so připraj, zo smieje potomników, čeho się so mnoho leta nadzieją. Serbia są ze starodawna hospodliwy lud. Nigdy nie by to na szkodu, naopak. Niekotry szkuli spomożny kontakt je so wuwił, a so wudżarzuje na dobro swojby. Sme w czasu kermuszowania. To je w biegu leta jeden osobity czas hospodliwości. Wokoło kermusze raje przywóznictwo wonu rolu. Jako jeden dalszy spomożny czas hospodliwości opokaza sobie naszych wsach czas domy świeczeniu. Do każdego domu wita so fara, duchowne wasady k zromadnemu paczerjej, a ke krótkie rozmowie. Myśmy w naszej wasadzie bohužel tym położeniu, za tajki opyt w każdym domie hiżo możny nie je. A to nie będzie sobie przychodzie zmienić. My kapane nie dostaniemy. Mnozy jara obżarują, za stare wasze domy świeczenia jace nie je możne. Wasadna rada jest się nadałk przyuzała o tym rozmyslować, hacz a kak mógł so obriad domy świeczenia tola wopkować, dalej mówić, znano nikak narunać. Wona myśl przy tym bie, że miesobność wasadnych trzeba w obstajnu umenu. Albo nie jeszcze jedno krótkie słowo było. Gdyż każdoletnie duchowne wasad do domu przyjdzie, ma każdy dom składność we szkitanym rumie swojskiego bydlenia, praszenia, pokiwy, starości albo przejścia formulować. Albo proste toho,
którego szewak jenoż w cyrkwi dożywisz, bliže zeznać. Tež z tym, że o swojbie, stawiznach, abo w okomiknutym położeniu so umenisz, z chcemy prajć cudzym, w swoim domie so modlisz, swoją wieru piestujesz. W zajszłych latach jsme na wszelako ważnie spytali z najmniejsza aspekt żonowania się zdzierżyć. Zetkachmy się na centralnym mieście w domie święcieńskiego Nyszpory. A nitko je wosadna rada Morec przewiedła ewaluację. K tomu utworzy się mała skupina. Sme znosili wszystkie informacje, nastupają domy święcenie, a sme rozmyslowali, jak tu zasadnie jara dobrą wiec, dobrą tradycję, wyraz żywej wiery, dobrej zromadności, dalej ze żywieniem pełnić. Wiezo bychu dyskusje, hacz nie mogli wiezni śpiewają to przełzać, albo nikak inak so to zriadować, hacz nie by dosahało, co so kryda sobą domoj da, woda so świeci a tak dalej. Wszystkie wiece, które szewak znajemy z dyskusją, są wszystkie przedyskutowane. Najpierw k tomu, co domy święcenia poprawom ryka, te fakty. W naszej osadzie ryka domy święcić, za 9 a 90 razów so odmieje jedna wiesta tura. Każdą turu tworia między 10 a 32 domiacnością. W biegu jednej godziny opytają so przereznie 3 bydlenia. Dohromady nałożują so za domy święcenia w naszej osadzie niedzie 500 godzinów. Bez jedzie, bez kowia, bez obieda, bez wieczora. 500 godzin ryzy domy święcenia. W jeszcze nadzieło chodzi so tydziensce 40 godzin. Jedna osoba by po takim normalnym dziełowym czasu za domy święcenia trebała niekak 3 miesiące. A to nie smie chora być, że nie dalej kubane mieć, a drugi wypadek też nie smie być. Tole są dotal każde lato duchowni osady, poprawom stajnie pieczo, na końcu jenoż jeszcze 2, by był piecz tydzień zmistrowali, a to przydatne k wszystkim normalnym nadawkom, któreż tak a tak tydzień więcej als 40 godzin dziełowego czasu uczynieją. Kemsze, Nyszpory, rozmowy, kowania, nabożenia, opyty w szulach, piestowaniach, koroniach, biurów, na wszelakorysze przychody, konferencje a tak dalej. Osadna rada je po wszelkich dyskusjach so nasczyjowacy koncept dojednała, namiet możemy też rzec, a proszę was, lubi osadni, żebyście swoją utrobu za tutu ideę otworzyli. My chcemy 2026 między 6 januarem a 2 februarem wszystkie domy osadnych opytać, aby w bydleniach so zromadnie z wami modlić. Proszę Boha o żonowanie domów a obydleriów, z tym proszę o żonowanie a podpieru za osadu. Jak ma to konkretnie wypadać? To by takle wypadało. Osadny fara chodzi domy święcić, kajż to ze starodawna znajemy, każde lato opyta wun jeden wiesty dziel osady. Tak, że wun w biegu 6 lat je wszystkie domy osady opytał. Upytani osadni dobrowolni du przydatnie w tych dzielach osady dom od domu, do których osadny fara tym lecze nie przyjdzie, modla się z obydleremi. Za tutą służbu trzebamy 30 osadnych, muži a żony, ludzi, których osadny znają, z cyrkwy znają. Jako prynie prosimy sobą stało osadnej rady a osadnego przedstawicielstwa za tutą służbu. Dalej pomocników przy tym poprawieniu a lektorów. Oni nie chodzą we swoje sy,
Oni mają upokaz za tuto służbu, hink pomocy, stwori so inne łopino za modlenie w domach. Oni du maksymalnie dwójce na tydzień, 2 do 3 godziny naraz. Tak daleko skrótka, o czym sme ryczeli, što chce Wosadna Rada w osadzie sposredkować, što jest dżens wam tu przedstawił. Proszę was, żebyście o tej idei se rozmawiali, a żebyście przy waszych odważowaniach na to myśleli, miesobność wosadnych trzeba w obstajnu umienu. Myśmy nazonili lieca, tu tym troszkę wużadacym lecze, że nam to jaratuje, a nas zromadnie k jara dobrym wukonam wejdzie, gdyż my so damy do tej zromadności. Myśmy nie jarariany, a bohate lito mieli na wszelkich dożywieniach. Ja myślę, my moli też w czasu domyswiadczeniu to dalej wieść, a na końcu to, što się so dożywiło, što się so ryczało, jakie jednotliwc, ki się upostwany w nadawku farara, dożywił za siebie to, što jest domyswiadczenie ryka, po takim na nowe ważne, zo doma ze z tymi, kiż tam są, so modlisz, rozmowu poskyčeš, gdzieś dom wo dom. Myślicie na to, myśmy wszyscy k światości powołani. A kiedy sam zapoczął z listom Hebrejom, tam stoi bratrowska lubość zostań między wami. Amen. Knieże Jezusa, obroćmy się ze swoimi prostwami k wszystkim Twoim światym. Dowiedz swoich wiernych do wiecznej zromadności wszystkich świętych. Prosimy Cię, usłysz nas. Postajmy z ludami świata swoje królestwo. Prosimy Cię, usłysz nas. Pokoje cierpiących ze swoimi słubieniami. Prosimy Cię, usłysz nas. Daj nam nasledować zbożo Twoich świętych. Prosimy Cię, usłysz nas. Wszechmocny Boże, na zastupnictwo wszystkich świętych pomagaj nam, żebyśmy podziemili na Twoim wiecznym świetle, kiż Ty żywa królujesz po wieki na wieki.
Modlmy so. Knieże Bożo, przyjmij dary, któreż przynoszamy k cześci Twojej światych. Wierimy, że są oni iżo zbożni. Daj nam zaczuwać i starość o naszą zbożność, bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezie i naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Zoso ci stajnia szudze dziękujemy Knieże Święty Rycerza, mocny, wieczny Bożo. Przetoż dżęca widzimy Twoje święte miasto, naszą domiznu, niebieski Jeruzalem. Tam kłalacze na wieczne przekrasne stały cyrkwie nasi bracia a sotry, koci są hiżo wiecznie zbożni. Tam też my we wierze putnikujemy, pochonieni przez jej zastupny prostu a przykład, a bliżymy się radostnie k wiecznym slubieniam. Toho dla sławimy Cię w zgromadzeństwie Twoich świętych, a śpiewamy z chórami angelów chwału Twojej krasności. Bo prawdzie święto sy Knieże, żubosze je świętoszcze, to dla Cię prosimy, przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z całej cyrkwiu. Opominamy dzień, kiż je poswięcony w opomnieniu wszystkich świętych, koci są żywi Chrystusa zczciwowali, a umrywszy łotnie okronu krasności dostali. Przez Niego, kiż je przyczyna a zdokonenie naszej wiry Cię prosimy. Poswiętuj te dary z rosu swojego ducha, zobyście nam było i ciło a krew naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać so wun dobrowolnie czerpieniu wuda za wun chleb, dziakowasze so wamasze, a podają swoim uczobnikam prajo. Zmicze, a jeszcze šice wo toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zaun pojedzi keluch, dziakowaše so zaso, a podają swoim uczobnikam prajo. Zmicze, a picie šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krew, kotraż bude za was a za mnoich wszelata k ładawaniu grzechów. Czyńcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry.
Wspominają tuż niebieskie wódce na Jezusowu śmierć a zrowastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a kaluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że Sy nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krej, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę, po wszy ziemi rozbrojeną, a udospełnia jubel lubości. Gromadźe z naszym bamszem Leom, naszym biskupom Heinrichom a zewszym duchowstwom. Wspomnij też na naszych bratów a na nasze sotry, koci są umreli w nadziei ze zrowastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, sposzcz nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają. Zobychmy Cię kładzili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim hawenim, dała so Ci Boże wszeho mocnego w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niej do wiery śpiewać. Ojcze nasz, idź w niebiesa, świeć Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, stań się Twoja wola, kajesz na niebie, tak na ziemi. Przyjmij nasz daj nam rzec, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnym, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, Ty wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smich so nad nami, a pomhaj nam, zobychmy od grycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Knieży Jezuso, swoim apostołom se praju, pokoj wam załostajam, swój pokoj wam dawam. Prosimy Cię, nie lejde na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, stajnie z wami. Jenio Boże, Jenio Boże, Jenio Boże, Liczy Jenio Boże, kotryż zebiera grzechy świata.
Modlmy so. Kłonimy so Ci, wulce świate Bożo, jeniczkę żoło światostcze. Daj, zobychmy z Twojej miłością so pracowali o świate żywienie, a dojszli od toho lewida putników na niebieską hostczynu, do zgromadzeństwa wszystkich światych. O to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Niech Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz, a Syn, a Duch Święty. Amen. Dziecię pokoju.